Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Мар сярысь тододы вакчияк. Шаерысь дышетӥсьёс элькун конференциязы люкаськылӥзы. Москваысь вуэм ӧнерчиос Россиын кутӥськись тужгес усто ужан амалъёсын тодматӥзы. Дэри ёросысь Подшивал гуртын выль тодметсы кылдоз. Гурт интывылъёсты азинтон программая ошмес котырзэс тупатонлы грант утӥзы. Нимфалид выжыысь бубылиос алямын шаерамы. Адмиралъёс трос адӟисько артысь улосвылъёсын, но туэ гужем соослы тупамон луиз. Нош табере радызъя. Туннэ шаерысь дышетӥсьёс котьку сямен та толэзе ортчись конференциязы люкаськылӥзы. Но туэ та пумиськонэ мукет сямен ниманы малпамын вал: дышетонъя салон. Со кык нунал ӵоже кыстӥськоз. Пумиськонлэн валтӥсь мугез — Россиын кутӥськись тужгес усто ужан амалъёсын тодматскон. Экспертъёс счётын ӧтемын Москваысь ӧнерчиос. Быдэс шаерысь дышетӥсьёс Ижкарысь кӧня ке площадкаосын люкаськемын. Котькудаз нимо-дано экспертъёс. Ӵапак соос валэктыны быгатозы вуоно воштӥськонъёсты, нош соос одно луозы. Кутэмын «Образование» йӧскалык проект. Со улсын вуоно арысен укмыс федерал программа солэн пыӵалозы. Озьы 25 улосъёсын выль куронъёслы тупась чылкак выль школаос ӝутэмын луозы. Котькудаз гурт дышетсконниосы вылӥ ӝоглыко интернет пыртыны чакламын. Со сяна кылдытыны таланто пиналъёсты шараянъя но быгатонлыкъёссэс азинтонъя центръёс, технопаркъёс. Суть всех национальных проектов — это три момента. Это инфраструктура, это технологии, это люди. В последнее время мы чаще говорим о больном, о материальной базе, о ресурсах, но не говорим о содержании. А в условиях цифровой экономики содержание — это одно из главных условий. В принципе, технология проведения урока с дополненной виртуальной реальностью. Дышетон ар таӵе куронъёс пуктэ бере, кулэ луоз педагогъёсты но выль сямен дасяны. Йӧскалык ӵектослэн одӥгез программаез ӵапак солы ик сӥземын. Али мон валасько, что интыын пукыны уг яра, а весь тани дышетсконо, дышетсконо, дышетсконо. Вообще вань улон, мон считаю, уже со вань проектной деятельность. И соин ик просто уже проектная деятельность не просто тани кыӵе ке но, просто проект лэсьтӥськом, да, а отчы кыӵе ке но внедряем инновации, шуод-а, мар-а, сотрудничество, да, особенно если тани милям ССРМ-ын нылпиосын мон ужасько, то ми ищем сотрудничество кинэн ке но, кытчы ке но потам, потому что нылпиослы интересно озьы ужан, и милемлы интересно. Но дышетӥсьёс азе пуктэм куронъёсын ӵош будэтыны кулэ ужаны мылкыдзэс но, пусйиз Элькун тӧро. Туннэ Ижкарысь школаосын уг тырмо 300 котыр педагогъёс, валтӥсь мугез — ичи уждун. У нас есть решение. Как минимум мы выделим дополнительные средства для того, чтобы поддержать вот единовременными выплатами хотя бы на том же уровне, как и для педагогов, для учителей, которые уезжают на село. Компенсациос луозы кун аттестациын наблюдательёс луыса ужась дышетӥсьёслы но. Александр Бречаловлэн верамезъя, соос вуоно арысен тыриськозы. Та ужлы элькун бюджетысь 80 миллион манет висъяны чакламын. Нош огъяськытӥсь юанъёс трос, пусъё асьсэос дышетӥсьёс. Соин «Удмуртия — территория образования» нимам салон ужзэ ӵуказе но азьланьтоз на. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош со дыре элькунысь ваньмыз школаос нылпиосты партаос сьӧры пуктыны дасесь. Санитар эскеронъёс ортчытэмын, лицензия но аккредитация басьтэмын. Али чыры-пыры шекъёсты палэнтон ужъёс мыно, соос пиналъёслэн кышкыттэмлыксы вылын уг шӧдӥсько. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥз Удмуртиысь кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Нимысьтыз эскеронъёс пыр потӥзы туэ элькун бюджетысь висъям коньдонэн ремонт лэсьтэм школаос. Сыӵеос пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь Чур шоръёзо дышетсконни. Татчы 111 сюрс манет уксё вуиз тылпу кысӥсьёслэсь куронъёссэс быдэстон понна. Туж бадӟым уж лэсьтӥм, шуэ школалэн кивалтӥсез Галина Панюхина. Юртлэсь вӧлдэтсэ воштӥзы, тыл сётон сӧзнэтэз тупатъязы. Нош анай-атайёслэн, спонсоръёслэн но муниципал кылдытэтлэн коньдонэн юрттэтсылы выльдэмын актовой но спорт залъёс. Та дыре йылаз-пумаз вуо ини тротуарез лэсьтон ужъёс но. Ижкарысь кун цирк нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслы нош ик праздник радъя. Сыӵе кузьым асьме элькунмы понна туэ 16-тӥ ползэ луоз ини. Туэ нырысьсэ 15 возьматонъёс луозы. Азьвыл ӧжытгес вал, со лыдпус вера элькунамы демографи югдур умой шуыса. Элькунысьтымы школаосы азьвыл аръёсын ӵошатыса тросгес пиналъёс нырысетӥ классэ мынозы, 21 сюрс пала. Цирк возьматонэ пыриське асьме нылпи студия. Соос али программалэсь кутсконзэ но пумзэ дасяло. Нош возьматонын луозы зэмос циркачъёс, клоунъёс, омыр гимнастъёс, мунёос, пӧйшуръёс, одно ик шудонъёс, кузьымъёс но мороженой. 1-тӥ куарусён азьын ГИБДД-ысь инспекторъёс школаос дорысь сюресъёстӥ мынон-ветлонэз эскеро. Ижкарысь 40 дышетсконниосын тырмымтэос пусъемын ини. Нырысь ик школа дорысь адями ветлон сюресъёс кенерамын ӧвӧл, собере автомашина ветлон сюресъёсты выжонын светофоръёс пуктылымтэ. Та куронъёс катъёсын пуктэмын, соосты быдэстыны кулэ, шуо инспекторъёс. Нош али анай-атайёслы нылпиосынызы сюрес вамен выжон сярысь валэктон уж нуыны кулэ. Нырысетӥ классэ мынӥсьёсын школаысен корка дорозязы маршрутэз кӧня ке пол ортчоно. Нош асьсэос инспекторъёс дышетскон ар кутсконын пиналъёсын пумиськылозы. Туннэ Владимир Путин Михаил Бабичез Приволжск федерал округъя Россия азьмуртлэсь ужаскетъёссэ быдэсъянлэсь мозмытӥз. Указъя Михаил Бабич Белоруссия кунын Россия Федерацилэн посолэз луоз. Ватсалом на, Михаил Бабич ПФО-лэн полпредэз луыса сизьым ар ужаз. Табере азьвыл интыяз солэн воштӥсез Игорь Паньшин юнматэмын. Приволжск федерал округе пырись улосвылъёсысь этноконфессионально кусыпъёсъя кыл кутӥсь кивалтӥсьёслэн семинарзы ортчиз Ижкарын. Вераськон мынӥз йӧскалык политикалэсь стратегизэ улонэ пыӵатон сярысь. Ужрадэ Россия Президентлэн администрациысьтыз, йӧскалык ужпумъёсъя федерал агентствоысь но йӧскалык кусыпъёсъя кенешысь экспертъёс пыриськизы. Таӵе семинар Удмуртиын нырысьсэ ортче. Шаерамы юнме быръемын ӧвӧл. Татын йӧскалык кусыпъёсъя югдур умой возиське. Юалляськонъёс возьмато: выжы калыкъёслэн эшлыко кусыпъёссы юнмало гинэ. Ваньмыз со йӧскалык кусыпъёсты ватсаса радъян бордысь потэ. Кызьы шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов, Удмуртилэсь ужан амалъёссэ мукет улосвылъёслы но возьматыны кулэ, озьы ик мукетъёсызлэсь но ӵектосъёссэ санэ басьтоно. Нош Дэри ёросысь Подшивал гуртын выль тодметсы кылдоз. Гурт интывылъёсты азинтон программая ошмес котырзэс тупатонлы грант утӥзы. Озьы ик уж бергатӥсьёс юрттӥськыны мылкыд каризы. Подшивалъёслэн быдэстоно малпанъёссы сярысь таяз адӟытонамы. Завьял ёросысь Подшивал гуртын та инты кема аръёс ӵоже аналтэмын вал. Ӧй вал рос-прос сюресэз но, утялтӥсез но. Ёрмемзы бере урамын улӥсьёс огинэ кариськизы, киязы кусоос кутӥзы. Озьы уж интыысьтыз вырӟиз. Мон татын 10 ар улӥсько ни. Первой лыктыкумы татын буръян вообще будэ вал. Всё было заброшено. Сэре ми пинал калыкен та ульчаысьтымы решили потыны, убраться немножко, да, октӥськыны, утялтыны. Потӥм, турнам, и табере каждый ар потаськом турнаны. Матысь аръёсы та инты гуртлэн одӥгез яркыт тодметэз луыны быгатоз. Гурт интывылъёсты азинтонъя программа чотын муниципал кылдытэт 220 сюрс манет котыр коньдон утӥз. Уксёлэсь ог люкетсэ ошмесэз лэсьтонлы но котырзэ чеберманы кутозы. Куштӥськем колодча интые купель лэсьтозы, вӧсялозы. Черк праздникъёс котыраз трос калыкез люкалозы шуыса оско. Нош возь вылын чаклало нылпиосты шудон-шутэтскон инты лэсьтыны. Тазэ ужез тулыс азьланьтозы. Тани та быдэс история. Татын кык деревня соединяське вал, кык колхоз, удмурт пум и ӟуч пум. И соин ик пересьёслэсь быгатэмзы, соос быгатӥзы возьыны, но малы ми ум быгатэ шуса, ми малпаським но и этот, ну, решили участвовать карыны со грантын. И шумпотӥськом, Завьяловский район, ну, огнамы выиграть карим грант шуса. Ну, мед со пример луоз. Уж пӧзе мукет интыын но. Ӝоген ветеран огазеяськонзылэн тӧроезлэн Нина Петровалэн но малпанэз улонэ пыӵалоз. Кышномурт кемалась ини пенсиын шутэтскисьёслы нимысьтыз инты висъян пумысен сюлмаське. Гуртазы чагыр эстӥськон вуэмен нылпи садэз шунтӥсь котельнойлэн юртэз кулэтэм луиз. Ӵапак сое асьсэлы синйылтӥзы арлыдоос. Милям клуб бадӟым, но отын туж трос бызьылӥсьёсыз, пиналъёс туж трос, молодёжь ветлэ, о ведь, но отын гурез ӧвӧл, о. И мынам туж кемалась малпанэ ини, о, гур пуктоно вал кытчы ке но, табань перепеч пыжоно, огазе люкаськыны, о, раз милям пенсионеръёс туж трос бере, о, и это, люкаськем потылэ. Пукон коркаез тупатыны гуртоос ас мылкыд каремзыя лыкто. Юрт котыръя валтӥсь ужъёссы быдэстэмын ни, но лэсьтоноез но вань на. Али воргоронъёс гур пуктон бордын тыршо. Пенсие потӥ ни, и со та карком но мылкыдъя ни тоже озьы ик. Асьмелы но ветлыны яралоз. Сэре следующее поколение тоже ведь пересьмозы, всё равно весь пиналзы луо, ветлозы. Корка ласянь ужъёссы быризы ке, басьтӥськозы солэсь котырзэ чеберман борды. Гуртлэн шораз сылӥсь юрт котькинлэсь синзэ но мед кыскоз, шуо. Нош выль гурын нырысьсэ пыжем табань перепечен куноятыны чаклало ини вуоно толэзьлэн шораз. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмуртиысь спортсменъёс йӧскалык но олимпи шудонъёсы пырымтэ спорт амалъёсъя огъя Россия фестивальын гозы кысканын вормизы. Ӵошатсконъёс та нуналъёсы Сыктывкарын ортчизы. Грах ёрослэн командаез 720 килограммозь категориын вормиз, нош 720 килограммлэсь трос категориын Дагестанлэн гинэ командаез келяз но кыкетӥ инты басьтӥз. Нимфалид выжыысь бубылиос алямын шаерамы. Адмиралъёс трос адӟисько артысь улосвылъёсын но. Ӧнерчиослэн верамзыя, туэ гужем соослы тупамон. Сад-бакча возисьёслы сюлмаськыны мугез ӧвӧл. Адмирал бубылилэн нумыръёсыз пушнерез но йӧныез гинэ сиё, нош бакчаосы вуыло вайёс вылысь усем улмоез, грушаез но сливаез сиён понна гинэ. Тани таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ журналистъёсты. Та вал берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.